Hallelujah, praise God, God's people, praise God. Thank you so much for your support. Welcome back to this YouTube channel, and God will bless you. Father, in the mighty name of Jesus, I do glorify your name, my Redeemer. As I want to speak your word, as I want to preach your word to your people, may you give me favor towards these people. Touch my tongue as the way you touched Jeremiah's tongue, and you placed there your words. In Jesus' name I do pray, amen. Now our reading comes from the book of Psalms 100. Psalms 100. The book of Psalms 100. The Bible says, "Make a joyful noise to the Lord, all the earth." To the Lord, all earth. So the noise that we should make should be a joyful noise. Tupige kelele ya furaha, sio ya kunungunika. Some of us, from January to December, from morning to the evening, we are there complaining. From Monday to Sunday, we are there complaining. But the Bible has instructed us to do what? To make a joyful noise. And a joyful noise is a noise full of thanksgiving. A noise full of, you remember what God has done into your life. You give him, you thank him. Unamshukuru kwa yote ambayo amefanya nini? Amekutendea. That all the earth, everywhere, mdogo kwa mkubwa, tajiri kwa maskini, ya kwamba tupige sherehe, kelele za shangwe, za furaha pasipo manunguniko. Verse 2 inasema, "Serve the Lord with gladness, come into his presence with singing." Gladness. Tumtumikie Mungu pasipo kuangalia sijui nani ananiona, ama pasipo kulazimishwa. We should be glad. Lazima tujisikie kutoka kwa mioyo zetu wakati tunamtumikia Mungu, ya kwamba tusingoje kulazimishwa, tusingoje kuambiwa fanya ABCD katika ufalme wa Mungu. Hapana, we must do it gladness, yani unafanya kwa kupenda, kwa moyo, pasipo kulazimishwa. That come into his presence with the singing. Wapendwa, God loves, Mungu anapenda rhythm. Unajua singing iko na rhythm. Na wakati ambapo unaimba ile wimbo mzuri ambayo inafurahisha Mungu. When you look to somebody like David alipenda kumchezea Bwana, alipenda kumuimbia. Solomon the same, akapenda kutoa shairi mbele za Bwana, ya kwamba kutiririsha yale mambo ambayo Mungu ametenda katika maisha yake. Watu wa Mungu, God has done more things into our lives. Yale mambo ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu imetosha shairi mingi, nyimbo mingi, and we can sing to God, ili ya kwamba naye Bwana akule sifa. Watu wa Mungu, our God eats zile sifa. Wakati tunamsifu, anapata chakula. Wakati tunasifu Bwana, wakati ambapo umetenda kitu kizuri, watu wanakusifu, rudisha hizo sifa kwa Mungu, because hiyo ndio chakula yake. Lakini wakati ambapo umefanya kitu, unasifiwa, we unatulia tu, unafurahia, uko at a danger place. Na the Biblia inasema our God is a jealous God. So wakati ambapo umetenda kitu, umehubiria mtu ujumbe, umemshika, anasema unajua kuhubiri sana, waambie ni Mungu ndiye ameniwezesha, because hata mimi sijui kuhubiri, lakini Mungu, Roho wa Bwana ndiye anahubiri akiwa ndani mwetu. Mwanadamu hajui kuimba, lakini Roho wa Bwana ndiye anaimba akiwa ndani mwake. Kwa hivyo wakati ambapo unasifiwa, wakati ambapo jamii yako labda unasema, "Ai dad, we ni mzuri, unatusaidia, unatafuta chakula, unatulipia nyumba, unafanya ABCD." Rudisha hiyo sifa kwa Mungu. Waambie ni Mungu ndiye ananisaidia.
enda piga magoti, ambia Mungu ni asante, because Mungu ndiye amekupa uzima, akakupa knowledge, akakupa kibali, ukaenda ukatafuta unga ukawaletea, ukatafuta nini, pesa nini, ukawaletea. So that's why the Bible inatuambia ya kwamba serve the Lord with gladness, come into his presence with the singing. Sio tu wimbo wote, hapana. Tuimbe wimbo ambao unamfurahisha Mungu. Tuimbe rhythm ambayo inamfurahisha Mungu. Ya kwamba wimbo zetu lazima ziwe in full of kumsifu Mungu, kumwambia Mungu ni asante, kumwambia Mungu kama sio wewe. Kuna hiyo wimbo inasema, huwa inaimba, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi, kama sio wewe ningeitwa nani mimi. So you prove to God that without him you are nothing. Na wakati tunafanya hivyo, naye Mungu atatuweka maisha mengi katika hii dunia, atatufungulia milango, atatupigania kila mitego ambayo inaweza tegwa na muovu shetani, atatuondolea. Verse 3 nasema, know that the Lord he is God. It is he who made us, and we are his people and the sheep of his pasture. Sisi ni kondoo wa Mungu, ya kwamba Mungu ndiye alituumba, hakuna Mungu mwingine. We only have one God who is in heaven. Na ya kwamba tumrecognize ya kwamba yeye ndiye alituumba, na sisi ni kondoo wake wa malisho yake, na ya kwamba tutende kulingana na mapenzi yake, ya kwamba he is our master. We don't have any other master but God, the heavenly God, the creator of heaven and earth, and everything that is found in earth. He is the one that we are serving. Number 4, enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him. Please bless his name. For the Lord is good, his steadfast love endures forever, and his faithfulness to all generation. From one generation to another, from one generation to another. Enter his gates with thanksgiving. Tunaenda kwa kutoa sadaka, kwa kunena maneno ya kushukuru, wakati unaenda kanisani. Kama Mungu amekubariki, acha kwenda mikono tupu. Kama hauna ni sawa, but kama Mungu amekubariki, enda na kitu, weka kwa madhabahu, ambia Mungu this is for thanksgiving. Na tunapofanya hivyo, Mungu atazidi kutubariki na kutuinua kwa viwango vingine. We only have one God who is in heaven. Na Biblia inatuhakikishia kwamba that for the Lord is good, Mungu ni mzuri. His steadfast love endures forever. Mungu anatupenda na ile upendo inadumu milele. Na hata akamtoa Yesu mwanawe pekee ili afe msalabani because of me and you, ili ya kwamba tukombolewe sisi kama wanadamu. That and his faithfulness to all generation. Mungu sio kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza jifanya na kupenda, lakini bahati mbaya uondoke, atatesa jamii yako, atatesa watu wako. Unaweza kuwa labda mko na mtu labda kwa chama, ama mko na project fulani, au mmefungua biashara pamoja, lakini wakati ambapo labda mmoja wao anaondoka, utapata ya kwamba watatesa jamii yako, hata jamii yako haitafaidika. But God is faithful. Wakati alikuahidi baraka, utazikula, wajukuu wako watakuja watakula, vitukuu vilembwe vilembekweze watakula. And that's why bado tunafurahia zile baraka ambazo baba wetu wa imani ambaye ni Ibrahimu alipewa. So Mungu wetu ni mzuri na hakuna siku atabadilika. Shalom, shalom. I love you so much. May God bless you.